Ò aidh, tuigidh mi carson a thug iad an obair seo dhòmhsa. Seall. Deise-obrach, work clothes, deise-obrach, freagarrach airson fanc, a fanc, fanc, no obair sam bith eile a tha ri dhèanamh air a' chroit, sa bhaile, no air an tuath. Ach, le dìreach aon atharrachadh beag, tha an aon aodach air a thogail gu àrd-ìre. Clasaigeach. Tuigidh tu dè tha mi a' ciallachadh. Freagraidh an trusgan seo air faing, fèill no spiorad faisein ann am Paris. This garment can hold its own at a fanc, a festival, or a fashion catwalk in Paris. Ach chan e an trusgan a tha cudromach ach an t-aodach, the material, the fabric, an t-aodach. Seo clò. Tha mi a-mach air clò Hearach, Harris Tweed, clò Hearach, no an clò mòr, the big tweed, an clò mòr mar a chanar ris. Tha clò ga chleachdadh airson aodach sam bith a tha air fhighe. The word clò is used for any woven material. Well, apart from my own attempt at weaving in second year home economics, no one was quite sure how I'd made it so robust. Tha mi sna Hearadh airson coinneachadh ri breabadair a tha a' leantainn ghinealaichean roimhe a bha treun air a' bheairt. Ach mus dèan mi sin, tha e cho math beachd fhaighinn air dè eile a thathas a' dèanamh le clò mòr. 'S fheàrr a bhith dhìth a' chinn na dhìth an fhasain. Better to be headless than out of fashion. I hope the Harris fashion police aren't out in force today. Carson a tha luchd-fighe clò cho math air ball-coise? Breabadairean a th' annta. 'S fheàrr dhomh sgur, no gheibh mi fhèin breab. Chan eil clò no aodach eile ann am Breatainn a tha air a dhìon le Achd Pàrlamaid. No other tweed or cloth is protected by an Act of Parliament. Fad an linn a chaidh, all last century, fad an linn a chaidh, bha marsantan sna h-eileanan, merchants in the islands, marsantan sna h-eileanan, a' sabaid airson clò Hearach a dhìon. Oir bha feadhainn eile ag iarraidh clò coltach ris a dhèanamh le ainm na Hearadh air. Carson? Uill, bha clò mòr cliùiteach. Harris Tweed was prestigious. Bha clò mòr cliùiteach. Phew. Try saying that after spending a day at the loom. An-diugh, tha clò Hearach ri lorg anns gach oisean den t-saoghal. Today, Harris Tweed can be found in every corner of the planet. Ach 's ann an Sgalpaigh na Hearadh a tha mi a' faicinn clò a' tighinn beò an-diugh. Tha Dòmhnall MacLeòid a' fighe air dà bheairt a nì dà leathad diofraichte. Sin e, a Dhòmhnaill. Seo, a Chaluim. Dè do chor? Cor math, sibh fhèin? Math fhèin, aye, chuala mi fuaim do bheairt bho taobh thall an locha sin. Ò, aye, chluinn thu, tha sin all right. Aye, abair fuaim. A Dhòmhnaill, ciamar a thòisich sibhse ag obair bhreabadaireachd? Uill, nuair a bha mi beag, bhithinn a' dol a-null a bhith smugail bliadhna air bobain de sgoil. Tha dìreach ùine agam ann. Thòisich mi an uair sin, nuair a dh'fhàg mi sgoil. Chaidh sinn a dhèanamh sin treiseag an uair sin, ach sguir mi an uair sin, ach bliadhnaichean às dèidh sin. So, tha sinn a-nis ga dhèanamh dhuinn fhèin. Bliadhnaichean air ais, dìreach iasgach agus croitearachd agus dèanamh obair beartan. Sin a bh' ann uaireigin. 'S e, tha e fhathast ann an-diugh. Tha an t-òran ag ràdh, 's e am beairt a rinn mo thàrachadh. Ò. A bheil thu ag aontachadh leis a sin? Ò, tha. Gu dearbh, fear a sgrìobh sin, bha fhios aige just dè bha e a' dèanamh. Thig e ceàrr, thig e ceàrr. Nach sinne a bu chòir a bhith moiteil? Should we not be proud? Nach sinne a bu chòir a bhith moiteil? Fada air falbh bho Innse Gall, tha inbhe is spèis ga thoirt dhan obair sgileil a tha dèanta ann an seadaichean beairt is muilnean. Ach tha aon rud nach fhaca mi a-riamh air a dhèanamh à clò mòr. Saoil dè cho doirbh 's a bhiodh e deise-shnàimh no co-dhiù bonaid-shnàimh fhaighinn dèanta. Joy, ma tha thu ag iarraidh gun òrdaich mi tè dhutsa, dìreach leig fios, tha mi a' tilleadh dhan a' bhùth.